Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Ӕвӕрд ӕрцыд туаггуыры ног газификатор. Нырӕй фӕстӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центр ӕнӕрлӕугӕ ифтонггонд цӕудзӕн туаггуырӕй. 85 азы юбилей ӕмӕ ӕстайӕм рауагъд. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕ хъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Фӕсивӕды боны цытӕн уагъд цыдысты спортивон ерыстӕ. Ленингоры районы уӕд турнир стъолы теннисӕй. Абон райсом 11 сахатмӕ ввахс ссардтой Пацъайӕ цӕугӕдоны цы лӕппу бахауд, уый мӕрдон буар. Уый разынд 12 километры дарддӕр. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ бӕрӕг кӕнынц, ӕвзонг лӕппу цы уавӕрты фӕмард, уый. Цӕугӕдоны цы ӕвзонг лӕппу бахауд, уый ссардтой абон райсом 11 сахатмӕ ӕввахс. Йӕ мӕрдон буар разынд Стыр Леуахийы цӕугӕдоны Итраписы хъӕумӕ хӕстӕг. Ӕнамонд цау ӕрцыд дысон изӕр. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады управленийы центрмӕ бадзырдӕуыд, зӕгъгӕ, Хъемултайы Пацъайы цӕугӕдонмӕ былӕй ахауд Цхинвалы цӕрӕг ӕнудӕсаздзыд ӕвзонг лӕппу. Цы бынаты ныххауд, уымӕй Цхинвалы онг басгӕрстой цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ. Квадрокоптеры ӕххуысӕй йӕ агуырдтой уӕлдӕфӕй дӕр. Ирвӕзынгӕнӕн операцийы рӕстӕджы дысон изӕр нӕ бантыст йе ссарын. Вчера вечером поступил вызов о том, что человек упал в реку Паца, недалеко от Шихантуры, поворота на Шихантуре произошло на трассе. Ребята сразу же выехали, начали проводить мероприятия, но было уже поздно, и поиски пришлось прекратить. Абон райсомӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ 100 адӕймагӕй фылдӕр, волонтертӕ, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ногӕй ӕрывнӕлдтой лӕппуйы агурынмӕ. Агурӕн куыст къуылымпы кодта стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн цӕугӕдӕттӕ кӕй раивылдысты, уый дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр бантыст лӕппуйы мӕрдон буар ссарын. Донӕй раласта цы бынаты ныххауд, уымӕй 12 километрӕй фылдӕр. Сегодня с утра, с раннего утра, часов 7 часов, мы опять вышли и начали обследовать русло реки от Цхинвала до места падения в воду. Очень нам помогли добровольцы, люди с МВД, ребята тоже очень хорошо помогли. Мы разбились на группы, на разные группы, были выделены участки, вот по этим участкам ходили. И вот на одном из участков было обнаружено тело. Лӕппу цы уавӕрты амард, уый рафӕлгъауын бахъӕудзӕн барадхъахъхъӕнӕг органты. Тедеты Роза Чехойты Альдинӕ информацион рауагъд абон. Иудадзыгдӕр туаггуырӕй ифтонг цӕудзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центр, сӕвӕрдтой дзы ног газификатор. Уый фӕрцы центры алы объект дӕр ӕппӕт гуырахстӕй ифтонг цӕудзӕн туаггуырӕй. Дыууын ӕвдӕм июны Республикон медицинон центры арӕзт ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд аст тонны тӕнгъӕд туаггуыр ӕвӕрӕн газификатор. Сӕрмагонд газификатор сӕвӕрыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад сӕвзӕрд уый размӕ ӕртӕ тонны уат газификатор йӕ хицау фӕстӕмӕ куы рдомдта, уӕд. В аренду нам дали, значит, газификатор малой мощности, трехтонный. И, значит, этот газификатор не отвечал современным требованиям, потому что он сроки службы давно прошел, ему более 30 лет, соответственно, в любой момент этот газификатор мог лопнуть и, значит, в воздух бы ушел кислород. Благодаря вот новому президенту Гаглоеву Алану Эдуардовичу они много собрали средства, которые нам помогли купить этот газификатор. Он не дешевый, он стоит где-то порядка более 5 миллионов. Ацы ногдзинады фӕстиуӕгӕн республикӕйы тӕнгъӕд туаггуыры ӕвӕрыны гуырахст фӕфылдӕр кодта ӕмӕ ныр йӕ бон у ӕмӕ бавӕра 16 тоннӕйы. Уый та фондз тоннӕйы фылдӕр у раздӕр сын цы уавӕр уыд, уымӕй. Абон онг медцентр цы газификаторӕй пайда кодта, уый уыди къаннӕгдӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иудадзыгдӕр тӕнгъӕд туаггуыр дӕттыны уыди сызгъуыдтытӕ. Решена очень большая проблема, от которого буквально зависело здоровье и жизнь наших людей, которые поступили сюда. Мы все дрожали, и когда у нас, во-первых, закончится кислород, то мы должны были цистерну отправить, а кислород, который в дальнейшем бы потребовался больным, он мог быстро закончиться, и у нас бы были проблемы. Теперь мы безболезненно можем отправлять кислород в точки вот Российской Федерации, где он готовится, и его могут завозить не спеша, без всяких проблем могут завозить этот кислород, потому что у нас есть и место хранения, и большой объем вот этого газификатора. Ныр туаггуырӕй ифтонг цӕудзысты амбулатори 500 рынчыны куы уӕддӕр. Тыхджын дзӕбӕх кусы мӕнӕн, махӕн куыд мӕнӕ инженерно-технический составӕн ницы претензияйы аседмӕ. Бузныг чидӕриддӕр рауагъта, йӕ фирма изготовитель у Новочеркасский механический завод. Куыддӕриддӕр нын технический литературӕ амыдта, афтӕ скодтам, афтӕ сарӕзтам иуылдӕр. Нӕхӕдӕг же уӕлдай ӕппындӕр ницы ӕрымысыдыстӕм, куыддӕриддӕр домӕ технический, афтӕмӕ. Были соблюдены, конечно, меры безопасности, мӕ сыдӕйддӕр нурмотӕ исӕ, уыцы нурмотӕ сӕххӕст кодтон. Куыд кӕсӕм, афтӕ у тыхджын, хӕдджын мигӕнӕн ӕви. Ноджыдӕр ма иу хорздзинад ис ног газификатормӕ, тӕнгъӕд туаггуыры аргъ сэкономи кӕныны хъуыддаджы. Уый дыууӕ хатты къаддӕр у газгъуыз туаггуырӕй. Бывали такие случаи, когда из-за завоза вот этого кислорода мы временно отменяли плановые операции, потому что экономили кислород от завоза к завозу. Но это, конечно, было не длительное время, но все равно какие-то маленькие перебои были. Сейчас полностью ликвидированы эти перебои, их уже не будет. И мы можем так с гордостью сказать, что вот работа всех этих людей и президента, министерства в лице Наниева, и себя тоже не хочу исключить, потому что мы сделали большую экономию. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ма дзы газификаторӕй уӕлдай кусы туаггуыры станцӕ дӕр ӕмӕ дзы иудадзыгдӕр баллонты мидӕг ис туаггуыры фӕсауӕрц. Кокойты Анжела, Цуциты Марианна, информацион рауагъд абон. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ хъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Фӕлварӕн къамисы размӕ хаст ӕрцыд аст куысты. Ӕвзонг нывгӕнджытӕн дарддӕры ӕнтыстытӕ загътой сӕ аивадон архайды. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ бахъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Ацы аз нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонӕн дӕр у юбилейон аз, ӕххӕст ыл кӕны 85 азы. Дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕнынмӕ хуынд ӕрцыдысты уазджытӕ. Уыдон нымӕцы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр. У нас новое руководство во главе с Дорогой Радмилой Филипповной. Поздравляем ее с назначением. Плодотворной работы вам. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ равдыстой цыппар азы ахуыры рӕстӕджы цы базыдтой, уыдон. Рауагъдонтӕ сӕ куыстытӕ ӕвдыстой радгай, уыдон уыдысты хицӕн жанрты. Лирикон пейзажтӕ, философон хъуыдыкӕнынад ӕмӕ хицӕн гоймӕгты хъысмӕттӕ. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдон Гӕззаты Алинӕ йӕ конд нывы равдыста ирон адӕмы цардыуаг ӕмӕ ӕгъдау. Выразить всю ценность остинской культуры, ее историю, то, насколько ценится дом в остинском понимании. Рухс ӕмӕ талынг хуызты ивд, национ темӕйӕ ахизгӕ Тототы Инал йӕ куысты равдыста йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы уыд, уый. Инал бирӕ азты архайдта боксӕй, уымӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ бон ссис тох размӕ спортсмен ӕмӕ тренеры ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ тыхдзинад йӕ куысты равдисын. То, что касается вот данной композиции, то нам обоим этот вид спорта известен. И мы выбирали, вначале хотели портрет, портрет хотели боксера, который бинтует руки там. Вот. У него были шикарные эти этюды рук, там это все было. Ну, а потом вот пришли вот к такому решению. Ӕдӕппӕтӕй бавдыст ӕрцыд аст дипломон куысты. Ахуыргӕнджытӕ, уазджытӕ ӕмӕ студенттӕ алы нывы фӕдыл дӕр ӕрдзырдтой сӕрмагондӕй. Студенттӕй алкӕмӕн дӕр ссардӕуыд ӕрмӕст разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ фиппаинӕгтӕ дӕр. Уыдон ӕвзонг нывгӕнджытӕн ахъаз фӕуыдзысты дарддӕр сӕ хъӕндзинӕдтӕ бахынцын ӕмӕ бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ схизынӕн. Я желаю вам не бояться никаких сложностей, ставить еще более сложные задачи и блистательно их исполнять. Сӕ дипломтӕ ӕнтысынӕй бахъахъхъӕнгӕйӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон каст фесты аст рауагъдоны. Се ппӕтмӕ дӕр ис бирӕ фӕндтӕ. Биазырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сӕрдыгон лагерь бакодтой Цхинвалы скъола-интернаты бындурыл. Уым сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынц 140 сывӕллоны. Дыууӕ къуыри фӕстӕ та дзы бацӕудзысты дыккаг фӕлтӕр ахуырдзаутӕ. Сӕрдыгон Цхинвалы скъола-интернаты бындурыл ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл байгом вӕййы боны лагерь. Райсомы физикон фӕлтӕрӕнтӕ аходӕн, цытджын линейкӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фыццаг уал къордты хъомылгӕнджытӕ сывӕллӕттимӕ ауадзынц инструктаж, уый фӕстӕ семӕ аныхас кӕнынц ӕмӕ алы къордӕн дӕр ӕрхъуыды кӕнынц ном ӕмӕ девиз. Да, целый день до вечера прям в каникулах делать нечего. Что ж вы тут сидите? Бегите скорее в школу, там лагерь открывается, солнышко называется. Лагерь байгом кӕныны фӕстӕ райдайы активон цард алы бон дӕр фыст ӕрцыд сахатгай, развӕлгъау бацӕттӕгонд ӕрцыд программӕ, уый нымӕцы экскурситӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ цалынмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынц, уӕдмӕ сын хӕринаггӕнджытӕ ӕрцӕттӕ кодтой сихор. Абон сын уыд хъӕрмхуыпп, шницель ӕмӕ компот. На второе у нас пюре, шницель у нас будет с пюрешкой вместе и на третье у нас суп. Хлеб, естественно. На завтрак у нас была пшеничная каша с молочком, сыр, масло, хлеб, чай. Сывӕллӕттӕн сӕрд у се ӕндыгъддзинад айсын, сӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын, ногдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ ног ӕмгӕрттӕ ссарыны рӕстӕг. Сывӕллӕттӕн цӕмӕй цымыдисондӕр уа ӕмӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитой, уый сӕйраджыдӕр у раздзогты хӕс активон хъӕзтытӕй хъазыны тыххӕй лагеры ис алыгъуызон спортивон инвентарь дӕр. Хочу пожелать отличного отдыха в нашем лагере «Солнышко». Вы сами как солнышко. Если даже солнце не светит, ваши лица всегда светятся. Я желаю, чтобы вы всегда, на ваших лицах была улыбка, чтобы вы нашли здесь много друзей. Министерство образования, правительство, президент сделали все для того, чтобы дети отдыхали, набирались сил. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ лагермӕ ӕрбацыдысты се мгӕрттимӕ, иуӕй-иутӕ та цалдӕр бонмӕ ӕмгӕрттӕ ссардтой ӕндӕр къордтӕй дӕр. Лагеры ма сӕ рӕстӕг ӕрвитынц Донецкы Адӕмон Республикӕйы сывӕллӕттӕ дӕр. Да, я приобрела друзей. Я сразу подружилась почти со всеми. И тут вообще очень весело. Тут есть огромное футбольное поле, там очень весело. Есть детская площадка, мы тоже там играем. Я учусь в шестой школе. Мне очень нравится в лагере. Здесь очень хорошо кормят, очень хорошие вожатые. Мы часто играем. Лагермӕ райстой 140 сывӕллоны, уыдон фылдӕр хай сты кӕстӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады фӕнд кӕнынц 11 июлы ма дыккаг ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕртыккаг сменӕтӕ дӕр бакӕнын, уымӕн ӕмӕ лагермӕ кӕй фӕнды, уыдон сты бирӕ. Плитиана Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы банысан кодтой фӕсивӕды бон, уый цытӕн уагъд цыдысты спортивон ерыстӕ. Турниры фӕстиуджыты тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ленингоры районы традицион ссис фӕсивӕды боны цытӕн спортивон мадзӕлттӕ уадзын. Ацы аз ерыстӕ уагъд цыдысты стъолы теннисӕй. Хайад дзы райстой Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕмӕ Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы ӕфсӕддонтӕ. Ленингоры районы мидхъуыддӕгты управленийы ӕхсӕзӕм зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады кусджытӕ Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ ма Орчъосан ӕмӕ Цъинагары хъӕутӕ фӕсивӕд. Турнир бацӕттӕ кодта Ленингоры районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Ерыстӕ ауадзыны нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн спорт парахат кӕнын ӕмӕ ӕнӕниз цардуаг биноныг кӕнын. Фӕнды уал мӕ раарфӕ кӕнын Ирыстоны фӕсивӕдӕн. Сӕ тыхтӕ ӕвзарӕт мӕнӕ ахӕм турнирты мӕ алыхуызон соревнованиты. Желающих было еще больше, потому что турнир у нас был без возрастного ограничения, открытый турнир. Ерысты уӕлахиздзау ссис Артем Пономарев, дыккаг бынат бацахста Къораты Давид. Ӕртыккаг бынат та адих кодтой Александр Зубов, Нуцико Мельтаури, Гуссойты Альбина ӕмӕ Джиголаты Анна. Ерысты уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ, майдантӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.